بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала вай ламаш, вай диканаш къобалдойла. Дала субхьанаху ва таӀала дерриге хӀума адаманна мел оьшуш долу хӀума луш ву Дела. Цундела адаманна хӀума далар, кхечу адаманна хӀума дика гӀуллакх дар, цунна сагӀина хӀума ялар, цунна дика болх бар шен лаьшкара хила лууш ву Дела. Адамо адаманна гӀуллакх дар, адамо адаманна сагӀина хӀума ялар, цунна дика болх бар, иза Далла чӀогӀа дукха дезаш ду. И Ӏалашо йолуш Дала, субхьанаху ва таӀала, элчаш, пайхамарш бахийтина а бу-кх, нахана дика болх беш. Нахана дика хир дацара те, дуьненахь а, эхартахь а бохуш, и пайхамарш, элчаш Дала бахкийтина бу. Муьлха пайхамар, муьлха элча хьалаьцча, иза комаьрша хилла-кх. Комаьрша хилла, шегахь долу хӀума цӀе кхоош ца хилла цо. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна доккха масал ду цуьнгахь. Цул хаза масал вай шен тӀаьхьадаха хьакъ волуш кхин вац вайна. Мел чӀогӀа комаьрша хилла иза. Муьлха адаман гӀуллакх хилча, хӀуъу дийр долуш хилла-кх цо. Оьшучохь накъост хилла иза. Муьлххачу мел гӀийлачо, мел мискачо хӀара гӀуллакх дара сан, накъост эшара аьлча, дӀавоьдуш хилла иза. Юкъара долчу хӀуманна дӀахӀоьттина хилла иза. Къечунна хӀума луш хилла цо. Мискачунна шега хӀума еха веача, цкъа а вухатухуш ца хилла цо. Керста нах тӀехь цецбуьйлуш, пайхамар дӀалуш хилла, цара олуш хилла шен къоме: «Дололайш, пайхамарна тӀе гӀолайш, иман диллайш, къеллах ца кхоьруш стаг муха дӀало? И санна ахча луш, и санна даьхни дӀалуш, сагӀина хӀума луш пайхамар ву шуна и», бохуш, оццула чӀогӀа комаьрша хилла иза. Къаьсттина мархи баттахь комаьршалла совдолуш хилла цунна. Шега деана долу хӀума шега дегӀа а дегӀале дӀалуш хилла-кх цо. Цундела цо олуш хилла: «Айюханнас, хӀай нах, ла ахша Ӏалайкумул факъра». Къе хиларх ца кхоьру шуна ша, аьлла цо. Шу къе хилла, шу хӀаллакьхилла дӀадовларна ца кхоьру ша, «иннама ахша Ӏалайкумуд дунья ан тубсатӀа». Делахь, хӀара дуьне кара а деана шуна, хьал тоделла, и хиларх кхоьру ша, аьлла цо. Цул тӀаьхьа хьалха дӀабахана болчу санна, и дуьне кара а деана, цуьнгахь къийса а белла, уьш хӀаллакьхиларх терра шу хӀаллакьхиларна кхоьру ша, аьлла цо. Шу къе хилла, миска а хилла, мацалла даларна ца кхоьру ша. ХӀара дуьне кара а деана, шу аша и къийсарна кхоьру ша. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа тергам бина сагӀина хӀума ялар. Мел доккха хӀума ду и сагӀина. СагӀа бохург ду деккъа цхьаволчунна шен карахь долу сом далар доцург, сагӀина хӀума дукха ду. Хьо нахана гӀуллакх дан вахар сагӀа ду иза. Ахь Ӏибадат дар, ахь ла илаха иллаллах алар тӀехь сагӀа ду. Хаза дош алар сагӀа ду. Хьайн беран кхача балар, яам ялар, хьайн хӀусамненан яам ялар, иза тӀехь сагӀа ду. Хьайн гергарчарна хӀума ялар сагӀа ду. Церан гӀуллакх ахь кхочушдар сагӀа ду. Уьш дерриге сагӀанаш ду уьш. Дала Къуръан чохь боху, астаӀизу биллах: «Лан таналул бирра хьатта тунфикъу мимма тухьиббуна, ва ма тунфикъу мин шайъин фа инналлаха бихӀи Ӏалим». Шу диканне кхачанне кхочур дац. Гуттар чӀогӀа долу дика дуй, гуттар тоьлла йолу ялсамане. Оцунга шу кхочур дац, аша сагӀина хӀума яллалц шайна дукха езачунах. Хьайна уггар дукха дезаш долу даьхнех ахь сагӀина даллалц хьо дикане кхочур вац хьуна. Аша мел делларг, мел дӀаделла долуш долу дика АллахӀ Далла и хууш ду шуна, дӀаяздеш ду шуна. И аят доьссинчу хенахь Абу ТӀалхьа, Дела реза хуьлда цунна, сахьаби, Делан элча волчу веана-кх: «Я РасулаллахӀ, Дала Къуръан чохь ма боху, шу диканне кхачанне кхочур дац, шайна дезаш долу даьхнех и сагӀина хӀума яллалц», аьлча, шена уггар дукха дезаш долу даьхни шен бустан, шен беш ю. ЧӀогӀа хаза беш хилла цунна, хаза стоьмаш болуш, хаза хьаладолуш, шовда долуш. Ӏарбу махкахь шовда далар, хи далар цул деза хӀума да ма дац. Шен уггар дукха езаш и Буйрахьа бохуш, Байрухьа бохуш беш ю шен, цӀе хилла цунна Байрухьа бохуш. Иза ша Далла, цуьнан элчанна бохучу метте дӀахьовзо дӀаелли-кх, ай Делан элча, аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бахина, бахина, ду чӀогӀа самукъадаьлла, ма дика болх бу и, ма дика болх бу и. Делахь, хьайн беш хьайн гергарчарна дӀахьовзехьа, аьлла цо. Царна дӀахьовзе иза. ХӀунда аьлча уггар деза долу сагӀа хӀун ду, ахьа хьайн гергарчарна делларг ду. Дала Къуръан чохь боху: «يسألونك ماذا ينفقون». Цара сагӀина луш долу хӀуманах лаьцна хоьтту хьоьга, хӀай пайхамар. «قل ما أنفقتم من خير», ахьа алалахь, аша мел делла долу дика, «فللوالدين والأقربين» бохуш. Дуьххьара ден, нанна делларг, цул тӀаьхьа хьайн гергарчарна делларг, цул тӀаьхьа кхидӀа, кхидӀа делларг, и деза лоруш ду. ХӀунда аьлча цунах сагӀа хуьлу, гергарло хӀоттар, чӀагӀдар хуьлу цигахь. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «ما من يوم», цхьа а де ма дац, «يصبح العباد فيه», адам Ӏуьйренга долуш, «إلا ملكان ينزلان», ши малик дуссуш бен. ХӀора дийнахь, хӀора дийнахьа дуссуш стигалара ши малик ду. ХӀора дийнахь дуссуш ду уьш. Оцу шина малико доӀа до боху. «يقول أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا». Оцу шина маликах цхьаммо доӀа до боху: «Я АллахӀ, тахана сагӀина хӀума еллачунна дуьхьала кхин диканиг лолахь». «ويقول الآخر», вукху малико олу боху: «اللهم أعط ممسكا تلفا». Я АллахӀ, тахана сагӀина хӀума ца лучунна шен дала аьтто болуш, цунна хӀаллакьхилар, цунна и цо сагӀина хӀума ца елла йолу хӀума хӀаллакьхилар лохьа цунна, олий, шина малико доӀа до боху. Ло мел деза ду иза. Ахьа дӀаеллачи цунна метта хьуна Дала кхиниг луш ю. Ахьа дӀаелларг Дала зе йойуш яц иза. Пайхамар аьлла-кх: «ما نقصت صدقة من مال». Ахьа делла долу сагӀа, цо цкъа а хьан даьхни эшна дац. Цкъа а ахьа делла долу сагӀо хьан даьхни эшна дац, совдалар бен. Оцу маьӀнех кхета а кхетта, асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, ма даккхий сагӀанаш дохуш хилла цара. Абу Бакр Сиддикъ хьалаьтташ вай. 10 ялсаманица кхаъ баьккхина болчарах дуьххьарлерниг ву-кх иза. Абу Бакр. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа гӀазот баха кечам бан аьтто боцучу хенахь, даьхни оьшучу хенахь сагӀа ло аьлча, Абу Бакр, Дела реза хуьлда цунна, шен дерриге деши дети дохьуш хьавеана-кх иза. Пайхамарга шега хаттар дитча, хьайн цӀахь болчарна хӀун дитина ахьа аьлча, «تركت لهم الله ورسوله», ша Делий, элча витина-кх царна. Дерриге хьадохьуш веана иза. Оццул чӀогӀа ийман, собар хилла цунна. Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар сагӀина ло аьлча, хӀинца-м ша Абу Бакрал хьалхавер вара, цул дукха сагӀа лур дара ша, аьлла, Делан элча волчу а вахана, шен ах даьхни а эцна. Ах шен чохь долу деши, дети а эцна, Делан элча волчу а вахча, Абу Бакр караво цунна бухахь. Бухахь. Пайхамар и шега даьхни хьаделча, Ӏумаре хаттар до: «ХӀай Ӏумар, цӀахь болчарна мел даьхни дитина ахь, мел ахча дитина ахь?» аьлча, Ӏумарс, Дела реза хуьлда цунна, олу: «Ах дитина ша». ТӀаккха пайхамар вела а къежий олу: «Абу Бакрас-м дерриге хьадеара хьуна», олу. Иштта сагӀанаш даларехьа къийсалуш хилла уьш. Мел дукха дӀалуш хилла цара. Ӏабдуррахьман бин Ӏавф, мел веза сахьаби ву, ялсамане дуьнен чохь вошнах кхаъ баьккхина ву цуьнга. Цунна чӀогӀа дукха даьхни хилла цунна, дӀа мел ло дийнахь, масийтта эзар динар деши ахча, тахана миллионашка даьхча, дӀалуш хилла цо. И дӀа мел ло сов долуш хилла цунна. Маккара Мадинате хӀижрат деш баьхкинчу хенахь, вежаралла лоцучу хенахь, Мадинатехь болчаьрга, Маккахь болчаьрга, оцу Мадинатехь волчо хьайна деза даьхни хьан харжахь, хӀара ах даьхни хьан ду хьуна аьлча, оцу Ӏабдуррахьман бин Ӏавфас элира бах: «ХӀан, хӀара даьхни Ӏаддита шена, базар мичахь ю дийцахь шена», аьлла. Оцу базаре вигийтина, оцу базарера дӀаволавелла, дукха воккха, дукха воккха хьал долуш стаг дӀахӀоьттина цунах. Цо аьлла-кх шена: «ТӀулг хьалаайша, цу бухалахь деши карор ма дара шена», аьлла. Оццул Дала беркат деш хилла цунна. Шена кара мел догӀу сагӀина хӀума дӀаяларехьа, сагӀина хӀума дӀаяларехьа, сов волуш хилла иза. Бадр-гӀазотехь дийна бисина болчарна хӀора баттахь 400 динар деши ахча алапа хӀоттийна хилла цо. И тахана мел до иза? 2 миллион ахча до иза. Бадр-гӀазотехьа дийна бисина болчарна. Мискачарна баьӀнашкахь, эзаршкахь эмкалш тӀехь доьттина, шайн махкара шайн ялта хьадеача дӀасадоьуш хилла цо. Шен сов мел долу сагӀа сов доккхуш хилла цо. Оццул сагӀина хӀума луш валахь, пайхамар аьлла-кх, тӀаьхьаренна ялсамане гӀур верг ву шуна и асхьабашах. ХӀунда аьлча, даьхни дукха хилла цунна, цундела хьесап дан дезаш ду цигахь. Къематдийнахь дуьнен чохь даьккхина долу даьхненна, мичара даьккхина хьо, мичахь хьовзийна аьлла. Делахь дарж лахара хир ду бохург дац иза, делахь шен хьесап динчул тӀаьхьа шен дарже кхочур ву иза. Ӏусман бин Ӏаффан, Дела реза хуьлда цунна, мел дукха хилла цо. Шен къепал Шемара хьаеанчу хенахь Мадинатехь чӀогӀа йокъана хӀоьттина, хиш севца, ялта доцуш Ӏачу хенахь, цунна эмкалш хьаеанчу хенахь, 100 эмкал хилла, цунна тӀехь доьттина ялта долуш. Совдегархой базара Ӏусман волчу, Дела реза хуьлда цунна, баьхкинчу хенахь, тхуна дохкахьара и ялта аьлча, аша мел ло шена аьлча, цхьамма ша хӀоккхул тӀе ло хьуна, хӀоккхул тӀе ло хьуна бохуш, Ӏусманца, Дела реза хуьлда цунна, олуш хилла, шена кхин дукха ло цхьамма. Ва кхин эццул дукха хьалур ду хьуна аьлча, Дала ло шена аьлла-кх цо. Дала ша цхьаъ дӀаделча, Дала иттуза юхало шена. И ерриге сагӀина дӀаелла цо оцу Мадинатехь болчарна. Цундела сагӀа далар шайъун Ӏажиб, тамашийна хӀума ду аьлла пайхамара. Хьо хьайн цхьа гӀуллакх кхочуш хила лууш валахь, сагӀина хӀума ло. Хьайн цомгуш верг, хьайн цомгушчун дарба хила лаьа хьуна, хьайна дарба хила лаьа хьуна, сагӀина хӀума ло. Дукха меттигаш ю-кх вайна дийна гагина, дуккха шерашкахь цамгарш дӀа а ца йолуш, Ӏийна цул тӀаьхьа цо и сагӀина хӀума елла дӀаволавелча, цамгарш дӀайовла-кх цунна. И дагахь а долуш, ахь хьенехан цунна дарба хилийта сагӀина хӀума ло аьлла нийят а долуш, цӀенна а даггара лахьа, цунна дарба хир ду боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «داووا مرضاكم بالصدقة», аьлла-кх пайхамар, шайн цомгушчарна дарба де аша сагӀа даларца. ХӀунда аьлча къематдийнахь хьуна боккха болу баланаш дӀабогӀур болуш хилча оцу сагӀано, дуьнен чохь берш хьала ваха дӀабогӀур бу цо. Хьо дуьнен чохь сагӀина луш валахь, муьлххачу хьайн гӀуллакх чекхдала лаьа хьуна, сагӀина лохьа. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх цундела: «أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس». Нахана, нахах уггар Далла дукха везаш верг мила ву? Нахана пайде верг ву-кх. Хьоьгара нахана пайда хуьлуш балахь, хьо ву-кх дика стаг. Нахе кхочуш долу дика, и деза ду хьуна. «وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم». Далла уггар дукха езаш йолу Ӏамал, иза самукъадаккхар ду хьуна, бусулба стеган доккхуш долу самукъа. «أو تكشف عنه كربة», я цуьнгара ахь цхьа бала дӀабоккхуш балахь, иза ю хьуна уггар Далла дукха езаш еза Ӏамал. «أو تقضي عنه دينا», нагахь санна хьо цхьанна декхар и хилча, и декхар дӀалуш валахь, и ду хьуна уггар еза Ӏамал. أو تسد عنه جوعا, я хьо цунна мацалла дӀайоккхуш валахь, цунна хьагалла дӀайоккхуш валахь, иза ду хьуна уггар Далла дукха дезарг. فلأن أمشي مع أخ لي في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد شهرا. Пайхамар боху цул тӀаьхьа: шена шен бусулба вешин хьашт кхочушдан вахар, цуьнан гӀуллакх кхочушдан вахар дукха деза шена, хӀо шен маьждиг чохь баттахь ара а ца волуш ламазаш дечул. Мадинатехь долу маьждиг, цӀахь дина долу ламаз, эзаре сов долуш долу маьждиг чохь, хьо чуьра ара а ца волуш, ахь ламазаш деш хилча, мел йоккха ял ю. Цул деза ду хьуна бусулба стаг, цунна цхьа гӀуллакх кхочушдан вахар. И кхочуш хуьлийла, ма хуьлийла. И кхочуш хилахь, ца хилахь, хьо цунна воьдий гӀуллакхана Делан дуьхьа. Иза баттахь а чохь Ӏачул деза ду аьлла-кх пайхамара. Оццул деза ду хьо нехан гӀуллакхе хьажар, ахь сагӀина хӀума ялар, дика дар. Дала субхьанаху ва таӀала сагӀанаш даларна тӀехь, нахана дика дарна тӀехь сутара дойла вай. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.